Lagi seru main di BKT, tiba-tiba angin ribut datang menerpa. Oh my god! Sebelum menonton video ini, kalian harus subscribe guys. Saya hitung sampai 3 ya. 1, 2, 3. Subscribe. A few moments later. Nyalakan. Nyalakan. Di channel Sharon Q. Dah, selamat menikmati ya. Hari ini kita mau main di BKT. Ikuti kegiatanku sampai habis ya, hanya di Sharon Q. Selamat menyaksikan ya guys. Dah. Ya, oke. Ya, mungkin tadinya ada, tapi sekarang udah nggak ada. Biarlah dia mainan dah, Po. Yuk, yuk. Ada yang bergotong royong, ada. Kayak yang bergotong royong. Bang, ambil kak. Tebu tuh buat makannya dia. Gambar berapa bang? Gambar bang? Hah? 10.000. Oh, yang berwarna 10.000 3, yang tidak berwarna 10.000 4 keongnya. Di sini bukannya mainan malah jajan. Jajan apa? Nah, itu kan. Iya, energen aja. Kamu nggak boleh minum yang dingin kalau begitu. Ada tahu energen yang panas sama yang ini. Nah, ini beli apa nih? Es apa? Teh jus. Waduh, teh jus. Teh jus. Mau apa? Kamu mau beli apa?
susu. Ini ada Milo. Ya Milo ada coklat. Ya nggak apa-apa. Itu ada susu kental manis. Jangan kasih gula lagi, Bang. Kasih gula, ibu udah manis kok bang. Soalnya manisnya mau pindah ke aku bang. Ulang. Kenapa nggak mau pakai gula lagi, Kak? Soalnya manisnya sudah pindah ke aku. Manisnya sudah pindah ke aku. Manisnya sudah pindah ke aku. Oke. Manis sudah pindah ke kakak. Kalau dewasa 5.000 tuh, buat anak-anak 4.000 tuh. Anak bocahnya banyak lagi ya, Bang? Iya sama. Sama 4.000. Nih guys, abangnya mau kasih teka-teki. Aku belum bayar ya bang. Aku mau kasih teka-teki. Aku belum bayar tadi bang, lupa. Kenapa aku lupa ya? Masa nggak ingat? Matanya 3, kaki 1. Oh. Mata 3, kaki 1 apa, Kak? Setan kan? Setan katanya, Bang. Cuman ada mulutnya doang. Nggak tahu ya? Nggak tahu apa, Bang? Harry Potter. Harry Potter. Kan Jauh. ada topi. Topi cuman punyanya Jauhnya gua bisa ada bawa. lampu merah. Lampu merah, Kak. Lampu merah. Hijau, merah. Oh iya, Kak. Matanya 3, Kak. Kaki Lampu 1. merah. Kaki 1. Kakinya 1 tiang doang kakinya. Yeay. Abangnya pintar. Halo, nama saya Maisa, temannya Seren dan Senon. Halo, Nama saya saya temannya dan Sanon. Kamu namanya siapa? Yanto. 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 Kamu namanya siapa? Udin. Oh, Udin. Oh, Udin. Oh, Udin. Bapak namanya siapa, Bapak? Roy. Roy. Pedagang geseran dan Sanon.
Hai guys, mama ketemu Besti. Ngevlog di BKT ketemu Besti. Oh my god, orang Trans 7 guys. Halo Oma, ketemu juga sama Oma. Ya ampun. Geng ibadah kita nih, Komsel 8. Komsel 8 kita, ya ampun. Anakmu yang mana? Itu anakku. Saya kejangan sama anak gue. Ini temanmu nih. Lu kenalan dulu. Malu. Yeah. Kenalan dulu sama teman baru. Cepetan. Ayo Ser. Salam. Ini Sharon dulu, Sharon. Ayo kenalan teman baru. Halo, nama saya Sharon gitu. Nah, gitu. Mika, ayo kenalan satu-satu. Ayo siapa kamu? Mika, ayo Sanan. Ya, pemalu. Ada sana mainan. Tuh, satu tuh anak ini teman lagi nih. Nih teman lagi nih. Sini. Satu doang. Ini namanya siapa? Annabelle ya? Amabel. Oh iya. Bye, Besti. Dadah Sarah, dadah Oma gitu. Dadah. Bantuin benerin. Pada terbang kena angin. Buat kayak ini ya, taruh aku lagi. Gak bisa. Pada capek. Capek kalian. Ada anak pendaftar. Anginnya buset. Wow.
nenek beresin lagi jualannya yang terbang-terbang. Dibantuin sama cucunya. Ini perbuatan mulia Sharon and Shannon nih. Perbuatan yang mulia nih. Sila keberapa ini? Ayo perbuatan. Ayo perbuatan mulia menang. Yeay, Shannon pintar. Apa itu sila kedua? Nah kan, sila kedua ketuhanan yang maha esa. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Wih, mantep, pintar sekali nih. Pedagang keong. Anak-anak yang jual keong nih. Berapaan nih keongnya? Ah, itu 25.000. Ini 2.000, yang ini 50.000. Oh iya. Ini katanya soalnya kawan. Ini baik katanya. Oh gitu. Oh my god! Oh my god! Oh my god! Oh no! Bantuin! Ayo, peri kemanusiaan yang adil dan beradab. Sila kedua.